Belai khe kaham dongoni jati swrangna. Nono kokhai samani ang soti kok sanai. Thanai 25 tarigo chwng Panchayat haboni Panchayat sector wngkha nokni 28 tarigo kaisa program tongo. Hwnkhe tamni program hwnkhe ekta zero balance o khlai mano ba bank account rok thwikya hwnkhe mwthang mano. Hwnkhe bo kaisa annual program tong ta 28 tarigo. Hwnkhe chwng jotono chini borok khna, chini dol bo khnajak. Tei belai khe kaham do hwnwi chwng phaikha, hwnkhe aborok ano 26 tarigo khobor khlai phikha ta. Aroni panchayat ni GRS, GRS da hwnwi o Regarang, Regarang master. Hinkhe chwng thangmani borok hwno ang swngmani bo somoi phaimana ba hwnmani borok hwno, 10, 11ta rogo phaidi ta, hwnkhe nwng phato phaikha swngmani ang sokphaiya kho, hwnkhe sokphaikha hwnkhe ang call khainai hinwi bo sahorkha, office o thangkhe bo call khaihorkha, panchayat secretary bo phaikha, bo phaikha, hwnkhe chwng koyekjon chini 10, 15 jona tongmani chwngbo thangkha ta, awareness program chwngkha ba kaham bo. Hwnkhe thangma se bora ano, bora joto program se tongkha, amo borok kwbangma tongo hinwi nukha tei thangkha ta tongo hinwi bongbo bang tam phai, tam phai bo saya ta, hwnkhe bora ano tei khe phai, norok panchayat o kanani adhikar kwrwi, nwng kono kwrwi hinwi bora ano hai sakha se kaisa dagarwi se buji khibikha. O kok khe sabo sama kwlaikha bo? Bo kokno. O je panchayat o phaina nangya nokno sabo sa hinwi abo khe? Abo khe ani chwrairok tong ta. Ba motha da hinwi bong abo bwswk party kwrwngjak borok ba. Hinkhe nono daga choba khainai khe sabo khlaima kwlaikha? Ang daga choba khainai hinkhe soti kok sana mana khainai puila Modon ano ta phaidi hinwi bo bumung khe Modon mani tonglang. Modon Debbarma? Modona, Modona. Modona Debbarma, bo jagani amo? Ari kwphrani. Bo sini tongo tamo chwng sob somoi bo tongo. Hwnkhe aphuru hwnkhe na Samol, Samol hwnjak bano, ba sutru kwrwi ang tamni tongo ba hinwi ang bono kok sai. Hwnkhe tin jonani tabuk. Emne khe mane o 16, 17 jonani case mani, omo khe tabuk withdraw khlai da nahaka na nahajaya kho, dada omo khe sai khwnardi. Withdraw khe nahajaya kho, hwnkhe mutual thana nung khe ba, mutual thana ni khe to je mungsa mangnai bole. Hwnkhe bobishoto ang bisi din saka, bisi member no kaka nwng oro elakar tabuk nwng bidayok tongma ba tabal ridi. Prottek panchayat rogo nwng tabal ridi, abo nini khe dekna di chwng walai ridi. Hwnwi ang kok kisa bono sama tong ta. Thik ase, hwnkhe dadu, nini porichoi kisa rwdi. Ani bumung hwnkhe Dilip Debbarma ta. Omo bo para kwlai? Omo chini para hwnkhe Lampra kami pharjak. Chini para bumung Lampra kami ta. Ta kaisa swngna muchungma khe hai se last o, last wngkha dadu. Bujakma thai hwnkhe bo jaga mangma kwlai kha abo? Bujakma thai hwnkhe tabuk romdi kaisa mangso set tongo. A mangso set ni pore kaisa mwkhwtwng set tongo. A mwkhwtwng set thangmani thik oboji mane tam hwnai a mwkhwtwng thangmani debala phaising khe pher khe no alti thana kwlai ta. Ai mangso twi khe chwng thangya, mangso twi mwkhwtwng phamani thanai mani thik duya dera jaga kasa paka sa kasa khe borok bui khi kha da. A thai tama thai kwlai? Abo mwkhwtwng, mwkhwtwng. Mane bo, bo, bo. Takarjala bazar ni mwkhwtwng phalmani jaga ta. Oh, acha, acha, acha. Belai khe hambai dadu no.